بسم الله الرحمن الرحيم. Бегьулищила суал букӀине бегьилищха гьабизе ккеларищ дугӀа? Гъов чи хварав чи вуго, дугӀаялдеги хӀажатав, зикруялдеги хӀажатав, нилъеца хадуб гьабулеб цинги садакъаялъеги хӀажатав, щибаб жоялъе далил къварагӀанахъа, гьаб щибаб жоялъе далил къварагӀанахъа, гьаб бакӀалъ рицун жал рукӀунароха далилал. ВачӀинеги вачӀун гьаб, действительно, гьаб жо къварарав чи тӀехьалда нахъаги лъун, гьале гьалъие гьаб далил буго, гьалъие гьаб далил буго, гьаб далил гьечӀеб жо букӀунаро гьабха. Хварав чиясе дугӀа гьабизе, щай бегьулареб дугӀа гьабизе? Гьабизе ккола нилъеца гъосие дугӀа.